Улуустааҕы эдэр ыччат туризма Кэмпэндээйкэ үрэх үрдүгэр ыытылынна. Манна барыта 16 хамаанда 200 киһи кыттыыны ылла. Туризм диэн эти-хааны тургутар, ыччаты сомоҕолуур, инникитин үлэлииргэ сыалы-соругу туруорар аналлаах. Хамаандалар түһүлгэлэрин оҥостууларыттан күрэс саҕаланна. Туризм термининэн эттэххэ, бивуак, манна сахалыы таҥаһы сайбаччы кэтэн, арыылаах алаадьыннан, уохтаах кымыһынан ыалдьыттары көрсөллөр. Нэһилиэккэ ыччат суолтатын, хайдах быһыылаахтык үлэни ыыталларын билиһиннэрдилэр. Кутан ыччата көхтөөх, биһиги былырыын лучшая общественная инициативаҕа оттон бэйэм командам уонна советым көмөтүнэн лидер года буолбутум. Хунтаар улууһун үрдүтүнэн. Ол иһин оттон ыччаппыт олус көхтөөх. Туох баар мероприятиелары иилэ хабан ылабыт, бэйэбит эмиэ улууснай уонна кустовой таһымнаах мероприятиелары тэрийэбит. Туризм биир саамай сүрүн көрүҥэ полоса препятствие буолар. Ол курдук туристар араас моһоллору ааһаллар. Бу холобура дулҕаларынан сүүрүү. Күрэс түһүмэхтэрин Кэппэндээйи олохтоохторо толкуйдаан, тобулан оҥорон таһаарбыттар. Манна ыччаттар эт-хаан өттүнэн төһө эрчиллиилээхтэрэ, бэлэмнээхтэрэ көстөн тахсар. 800 миэтэрэ уһуннаах сиргэ уонча моһол баар. Биһиэхэ Ньурба улууһуттан ыалдьыттар бааллар. Бу холобура Валерия Владимирова кини ыччат политикатын управлениетын салайааччыта уонна дьэ Валерия эһи туох санаалаах тураҕыт, төһө үчүгэй тэрээһиҥҥэ кэлэн тураҕыт? Ото бу бүгүн биһи Хунтарда ыччат управлениетын халайааччытын ыҥырыытынан диэххэ да Трофим Алексеевич бу эрдэттэн эппитэ биһи маннык бу турсун диэн мероприятие тэрийээри сылдьабыт онно эһигини кэлэҥҥит эһи кэлэҥҥит көрөргүт буоллар хүбэмэ бэрсэн бэйэ-бэйэбитин кыттары опыт атастаһан бараргыт буоллар диэн ыаллаах ортаах кэлэн турабыт. Бу түһүмэх ытыы киэнэ манна буоллаҕына то хака киһитэ бары булчут эҥин буолан уолаттар в основном үчүгэйдик ыталлар. Кыргыттар киэн отто кыыс аата кыыс буолла. Ол көрөр курдук үүрэн кэллилэр, билигин ытыахтара. Хамаанда хамаанда араас-араас өйдөөн көрбүтүм хорохтору отой аҕалаабыт, ылайбыт буолаллар. Хорохтор буолан отой маны форме сылдьаллар эбит, онно олор түргэнник ааһаллар. Туризм диэн уопсайынан эдэр чакканаада эбит диэн аатым тоҕо дииргэр манна кырдьык эр дьон эдэр ыччаттарбыт биһиэннэрэ сомоҕолоһоллор уонна оттон эттэрин хааннарын оттон ким күүстээҕин эмиэ холонон көрөллөр. Барыта уон моһолу ааһаллар бу саамай ыарахана хамсыы турар бэрэбинэнэн туоруохтара уонна оттон бу хамаандалар эт-хаан өттүнэн бэлэмнээхтэрэ көһүннэ. Бэлэмнээх кыайар ба. Так, конечно, некоторые моменты бар, бля, киһи буккуллата келер туо. Урут биһи Уһун Көлгө филиал бар этэ. Григорий Павлович диэн Жарыктаабыта. Ол иһин биһи олуһун көргөбүт кырабытыттан ытыыга үөрэммит буолан үчүгэйдик ыттыбыт. Ама ыарахан туох подиум буолла, инньэ мыраан атахы. Анна хин ыарахаттыыт, онно түһээһиҥҥэ эмиэ аны туой редактор да этэ. Күүстээх күрэс кэнниттэн ыччаттар күөстэрин өрүнэн оллооҥҥо буспут ас минньигэһин амсайаллар. Уоту оттуу быраабылатын тутуһан бука бары биир сиргэ астаналлар. Үчүгэй тэрээһин молодежьтар кытта дьарыктанабыт, билсэбит, хайыыбыт. Бу ужиммыт манна тэҥҥэ астаһабыт, бу туохпутун эрэ саһабыт эбит, бэссэннэрэбит эбит диэбит курдук. Эмтээх, туустаах, мохсоҕоллоох күөл салгынынан тыынан, кэрэ айылҕалаах сиргэ сынньанан ыччаттар олус астыннылар. Бу Мохсоҕоллоох диэн күөл биһиэхэ ураты харыстанар күөл буолар, республиканскай значениелаах. Холобур, Хака сиригэр 800 тыһыынчаттан тахса күөл баара буоллаҕына, Хака сирин үрдүнэн хүр балта күөл маннык статуһугар. Онтон бу биирдэстэрэ биһиэхэ бу Мохсоҕоллоох күөлбүт. Бу Мохсоҕоллоох күөлбүт биһиэнэ буоллаҕына эмтээх күөл. Халлаан барыҥуйуута күөгүлээһин күрэҕэ саҕаланна. Бу Кэппэндээйкэ үрэҕэр күстээх, алыһар, кыһыл харах курдук балык арааһа бар. Оттон туристар ким төһө элбэх балыгы хаптарбыт, ол кыайыылаах тахсыаҕа. Балыктааһын күрэхтэһиини киллэрбиттэрэ олус үчүгэй. Киһи били полоса препятствий кэннэ хүүрээн, көтөн баран, хылайаан баран, били спокойно күрэхтэһэҕин. Кэмпэндээйкэ үрэх мааны балыгынан хамаандалары барыларын күндүлээтэ, хаптарбыт айылҕа бэлэҕин сибиэһэйдии тутан буһаран сиэхситтилэр. Балыктааһын күрэҕэ буола турар, манна элбэх балыктаах дииллэр. Онон бу балыкпыт балыгылыахпыт диэн эрэнэн турабыт. Онно хаптарбыт балыкпытын буһаран сиэхпит. Туохха нара специальный үтэн хиир хирдээхпит, онно баран бары бииргэ киэһэ остуол тардан олоруохпут. Халлаан хараҥаран ыччаттар оллоон тула муһуннулар, гитараны ылан бука бары сахалыы ырыа арааһын ыллаатылар, долгуҥҥа уйдардылар, гитара тыаһыгар уоскулаҥы ыллылар. Кэмпэндээйкэ үрэх үрдүгэр сарсыарда үүннэ, бөлүүн түүн халлаан тымныы этэ, ол да буоллар туризм быраабылатынан бука бары балааккаларга хонон турдулар. Туризм эдэр ыччаттарга ыытылларына хачу диһанаатыбыт бары. Уонна бары билсэн көрсөн маннык буолара үчүгэй эбит диэн хайаатыбыт. Ханааҕа кэллибит. Бу хасада тураммыт аспытын муһасан эрэбит, хасадаан аспытын. Ата үчүгэй хоннубут. Аара тымнытын эрээри балаакка иһэр ылаас. Лично мин бэйэм маннык туризмҥа бастакытын кытынным. Уонна үчүгэй баайы эбит маннык элбэх баайы Хунтаар улууһун ыччаттара кэлэн мустан бииргэ күрэхтэһэн, күрэхтэһэн эрэ буолбакка бээлэр маннык хаҥа доҕор атас булуналлара эмиэ үчүгэй баайы эбит. Туристическай бүлүүдэ күрэһэр интэриэһинэй ас арааһа астаммыт, этэргэ дылы айылҕаҕа, дьиикэй услуобуйаҕа эрэстэрээн аһыгар тиийэ баар. Билиҥҥи ыччат буоллаҕына турист хайдах буолуохтааҕын, туристическай, спортивный туризм хайдах буолуохтааҕын билиэхтээх дии саныыбын. Самое главное это тэрийэр хүбэ, тэрийэр хүбэ махтаны кумаарым. Олус үчүгэй оҕолор манна кэлэннэр биһи тэрийэммит этэргэ дылы иккин дьэрин түүнү күннэри күнүс утуйбакка бу тэрээһин үчүгэй ааһарын туһугар үлэлээтибит. Туризм дьыалабыай чааһыгар ыччаттар бэйэлэрин бырайыактарын көмүскээтилэр, ойуур баһаара турар түгэнигэр ыччат хайдах дьаһаныахтааҕын, тугунан көмөлөһүөхтээҕин, туох-ханнык үлэни ыытыан сөптөөҕүн туһунан кэпсэтии барда. Бастыҥ бырайыактары олоххо киллэрэн баһаарга ыччат туора турбатын ситиһиэхтэрэ. Билиҥҥэ эдэрчи үчүгэй, хамсаныахха наада, түмүөххэ наада, түмсүөххэ наада. Маннык курдук тэрээһиннэргэ, мероприятиеларга кыттыахха наада. Эдэр ыччаты кытта үлэлээтэххэ миһаныахпын бу администрация өҥөнүттэн барытыттан өйөөтөхпүтүнэ улуус даҕаны, республика да таһымыгар сайдыы бөҕө буолуо. Дьоннор хайаан иһиэхтэр түмсэннэр үлэлэрэ тахсыылаах буолуо дии саныыбын. Билигин оннук проблема хороҕор ардыгар баар курдук. Эдэр ыччат аҥардар социальнай сетка эрэ охтон хаалбыт. Маннык түмсэннэр хамсаналлара, маннык мероприятиелар олох наадалар дии саныыбын мин. Бу курдук икки күннээх ыччат туризма умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Туризм диэн тугун эттэринэн-хааннарынан билбит дьон өссө да интэриэһинэй көрсүһүүнү, тэрээһини кэтэһэ хааллылар.